Je ne hurle pas, c'est la terre qui hurle. Oui, c'est la terre qui hurle. Elle hurle singulièrement du creux saillant de mes folies monstruelles. L'agonie s'éternise en vertige de raison. Ça circule automate. Anorexie langagière que tout engage à rien. Le signal ment. Et les derniers vestiges de la beauté du monde crèvent sous les gyrophares d'une monnaie religieuse. Primaire inquisition des cieux verts trous du cul qui réquisitionnent tout. Mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. Euromobilisation putassière constante, substance mort, à toute chose valeurs égales, la séparation est totale. Sur les vitrines, quelques marchands ont annoncé leur objectif. Tout doit disparaître, et tout a disparu. Mais tout toujours seulement avec l'apparence d'être encore là. Distinction monétaire. De vous à moi uniquement monétaire, de vous à moi cliniquement séculaire. Mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. Quelques monarques cyniques trônent invariablement sur des cuvettes optiques. Et ça hirochimique à grand renfort de paix sur nos têtes passagères, ça enclone à plein tube, ça pétro-schématise en raideur statistique. Personne pour décloner, plus personne ne déclone, c'est la fin des poivrons. En marge lycanthropique, 2-3 buveurs quand même, juste 2-3 buveurs. Mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. La terre hurle à la lune et des loups attentifs s'écœurent de cette émeute avec une humble rage. Enragés indociles, les loups-garous voyagent sur des frontières poreuses. Des forêts d'écœurement les affranchissent pleinement des ordres de la horde et sa clone attitude. Et ça bouge aux limites sur des fils névralgiques étendus sur l'avril d'une histoire limoneuse. Ça pousse révolution. Mais nous ne hurlons pas, non, c'est la terre qui hurle. À l'orée du mystère, quelques rires éclatants menacent l'enfer des temps. Magie des barricades. Il faudra plus que ça, bien sûr, il faudra plus que ça. La naissance est fragile. Des signaux hypnotiques délitent le chant des vies. Attention, attention. Cirrhose anesthésique à l'intention des crânes. La guerre est totale. Ça resécularise tout et n'importe quoi, surtout n'importe quoi. Sanctification capitaliste. Mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. Contre catalepsie dialectique, anéantir le néant. Où tout semble perdu, croit ceux qui sauvent, disait à peu près l'autre. L'immensité d'une tâche transmet de sa grandeur à ceux qui l'accomplissent. Et la nôtre est immense. Plus dure sera leur chute. Marchons enlacés contre les marchands lassants, et que nos monstrueux partages réduisent enfin l'échange en cendres. Mais nous ne hurlons pas, non, c'est la terre qui hurle. La célérité des réseaux célestes est un simulacre de simulacre de simulacre de simulacre de l'espace-temps plastique. Évidage crapuleux de la magie des lieux, au point de les suspendre. Circulation routière succursale de la bourse. Restent les égoutiers, mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. Pharmacopéra pour tous, cosmétique journalière, vulgate sécuritaire, infiltration horaire, compute capitaliste. Le salaire de la peur. Quel capiteux corpus pour nous sortir de là? Rien moins que le désir. Que l'amour soit le résultat d'un processus biologique quelconque n'y change réellement rien, puisqu'un tel processus a tout encore de l'alchimie. Magie blanche révolutionnaire. La science n'explique rien, elle commente avec peine ce qu'elle parvient à voir. Je ne dis rien contre elle. Mais nous ne hurlons pas, non, c'est la terre qui hurle. Heureux qui, comme Ulysse, admet n'être personne. La forme du Léviathan, c'est l'atomisante identité du tout. Ainsi sa loi n'ignore personne sinon l'impersonnifié. Corps désirant bien loin de l'hédonisme. Effrayant ululement de la chouette michéliste, entre autres, l'hédonisme a trouvé l'idéal de son accomplissement dans la consommation marchande. Mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. Minima moralia, le goût est le sismographe le plus précis de l'expérience historique. Le goût pour la marchandise assure l'homme de son néant, en le soumettant à lui-même, mais toujours seulement comme marchandise. Principe de réalité, chaque pulsion devra trouver à s'accomplir ici, mais toujours seulement comme frustration, dont l'horloge clame cliniquement la répétition inlassable. Mais nous ne hurlons pas, non, c'est la terre qui hurle. Ça crève sous les sunlights ou bien sa technodance sous des spots implacables au rythme épileptique du clonage à la chaîne. Extase en uniforme, uniforme en extase, extirpation d'essence. Les prêtres sans soutane bavent leur langage inepte, sa croissance médiatrique dans tous les parlements. Bruit nocif sans réponse, magie noire des profiteurs de marché. Mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. Et leur odieuse magie a fini par les dépasser eux-mêmes, et alors ils se pendent sous des échafaudages d'intérêts mensongers qui les cerclent vicieuses. Et la horde avec eux qui se distrait de sa vie vide dans l'ingurgitation de la culture vide. Et tout ce vide grotesque, il faut encore qu'elle le paie. Les cadavres mangent des cadavres, celui qui déjà mort peut se croire immortel n'est plus que spectateur. Mais nous ne hurlons pas, non, c'est la terre qui hurle. Le sordide n'aime guère être vécu, c'est pourquoi seuls les cadavres y réussissent leur vie. Encore faut-il que cette vie se soit éloignée dans un spectacle autrement vide. Car même au cinéma, le spectateur ne pourrait endurer de voir le vide tel qu'il accepte pourtant si parfaitement de le vivre, et quotidiennement. Les clones sont toujours aussi spectateurs, et si le capitalisme monde s'est formé de tels sujets, c'est qu'aucun autre n'aurait pu d'aucune façon supporter longtemps le sordide d'un tel régime. Mais je ne hurle pas, non, c'est la terre qui hurle. Et aussi bien le printemps qui à l'écart s'embrase d'écœurements erratiques,
Interformation libidinale plastiquant l'espace-temps d'une oisiveté gracieuse. Périphérie périphérique au centre de la cible ou alors à deux poils. Mais nous n'émeutons pas, non, c'est la Terre qui émeute. Oui, c'est la Terre qui émeute. Elle émeute singulièrement du creux saillant de nos folies monstruelles. L'agonie commence d'agoniser elle-même. Vertige inexploré, grabuge à cœur ouvert, détruire la destruction, table rase de la table rase. Révolution, révolution.